Langsung aja. Langsung, Pak, live, Pak. Pak, lepas tu lah. Hai teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Perkenalkan, nama aku Yesi Aprilia. Klik link di bawah ya, jangan lupa subscribe. Like and comment. Hai. Ayo mari makan. Mari makan. Itadakimasu. Pak Hen bingung, Pak. Ngapa Hen, nah? Tunjuk, ah. Pak Hen ndak tahu nampak kawan. Dia lalu tambah. Anak rubah namo, Lik, jadi cah kangkung, Malik. Argo maha di, Malik, kalau lah cah kangkung. Kalau laku lagi di? Ah, aponyo 1500 ya. Kalau cah kangkung, 25.000. Kalau laku lagi di, ya. 2.000 tak habis. Ya. Satu Pak Hen jadi. Kalau yang kurang, di sana. Itu yang pakai hemat satu, Bang, saya tampungnya. Tambah nasi, Lik, kurang udah, Lik. Ditambah tak, Lik? Nasi tambah. Ah, ya, Kak, tambah satu lagi, Kak. Iya, Kak. Taruh ni, Lik. Dah. Iya, Pak. Ndak. Dah, Kak. Mari. Nah, rami ko kalau dia rami entah, Pak. Kayaknya mungkin rami, Pak. Nampak tu, eh. Makan, guys. Ko ado lato ula lidi, cah kangkung namo dia, guys. Oke. Jadi kan saya, Cek. Halo, ni. Alah, aku sadang makan, ah. Sadang makan. Lah tibo urang kaduo. Manunggu ni lah, eh. Itu kamari lah, makan di situ aja. Iyo, betul, betul, betul. Nah, pesanan lah tibo. Pesanan ini lah tibo. Apa pesanan? Pesanan apa? Apa pesanan? Masalah pakai ini. Nggak tahu dah. Banyak orang nonton lagi. Kalau ambo masuak, banyak. Kita cari aja, Pak. Kau tambah nasi, Lek. Betul kan? Ya, minta lah. Aku tak layan, Pok. Tak, Lek. Kak, cewek dulu lah, cewek dulu lah. Diak. Diak. Tambuah, Diak, duo, Diak. Kabih, Diak, ah. Yo, murah mendadak, pemirsa. Gantuang tangan dia. Minum abak lo. Kadang minum ya. Jumbo. Nak tambuah, Pak? Gantuang, Pak. Tambuah, Pak. Ya, tigo dia. Satu, duo, tigo, Pak Mas, Pak. Tagantuang tu, eh. Nah, balik. Lambek na pergerakan. Nggak nyambung. Ampek lima tambuah. Jadi, kelas satu mah. Ini kelas satu kan? Eh, ambiak tambuah kami ampek tu. Pesan lah nak kenan dulu ah. Itu dong, ya, itu dong, ya, dong. Ambiak tambuah lu, Kak. Nampak masjid di belakang. Ambiak tadi. Ampek ni. Ya. Nenek ya, Mas. Like aja, Li. Ah, di sekolah, Li, ah. Iya. Hah? Tu ndak kawan-kawan ambo, dia tu ndak main jadi, ah. Tapi dah agak dah. Ini. Tanya surang ado ya? Basah-basah tangan dia. Ah, lah tibo ah. Acara baliak kan. Lik, ambiak ciek, Lik. Iyo, Pak. Ah. Capek, Lik. Pak Mas tu lagi, ah. Pak Mas, eh? Ya. Pak Mas. Ini, Pak, lamah nah. Ini ado nan kakak dimakan, siapa? Ado cek lain. Ado urang cek lain? Iyo, dia ni. Ako bakso ko. Nan ndak katuju Pak Diki, awak bali ko. Tu lah, Wak. Bali dah. Tu, Wak. Boleh batanyo, Wak, dah. Wak bali. Durian. Durian. Kayak tu tambah. Ah, dah. Bukan kayak tiang dulu. Kayak tiang dulu, Bang. Kalau tu tambah. Ini dah. Ah, lepas tu lah dia. Enggak, enggak. Enggak minta apa. Terus pakat itu. Ini sama enak. Kayak tambah bebek yang biasa. Warna lagi. Ini lado yang mang. Bawang ni banyaknya. Bawang tu tomat. Nama lado. Ini ada ayam geprek, ayam geprek. Ayam geprek pakai tapuang. Ini pakai tapuang. Geprek ini. Ini pakai tapuang. Ah, mah.